En el nombre del Padre Todopoderoso, en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo, Rey de Reyes y Vencedor del mundo, y en el nombre del Espíritu Santo, Paráclito Divino, fuente de toda luz y fortaleza. Amén. Oh, glorioso y amado Padre San Benito, faro de luz en la más densa oscuridad, humilde siervo de Dios y poderoso exorcista, me arrodillo ante ti en esta hora de tribulación y angustia. Vengo a ti no con un corazón lleno de odio, sino con un alma que clama por justicia divina, un espíritu que anhela la paz que solo Dios puede dar, una paz que mis enemigos me arrebatan día y noche con sus maquinaciones, con sus envidias, con sus palabras afiladas como navajas y sus silencios cargados de malicia. Tú, que en la cueva de Subiaco venciste la tentación y la soledad, tú, que con la señal de la Santa Cruz desvaneciste el veneno que te ofrecían los que te odiaban, tú, que conoces el peso de la persecución y la amargura de la traición, escucha mi súplica, atiende mi ruego desesperado. Mis enemigos, Padre amado, se han levantado contra mí, se unen en la oscuridad para tramar mi caída, susurran en los rincones para manchar mi nombre, tejen redes de mentiras para atraparme y celebran en secreto mis tropiezos. Son como lobos rapaces que rodean a una oveja indefensa. Han unido sus fuerzas, han hecho un pacto de maldad, han combinado sus odios y sus resentimientos para formar un frente común de destrucción contra mi vida, contra mi trabajo, contra mi familia, contra mi paz interior y mi caminar con Dios. Por el poder invicto de la Santa Cruz y por la autoridad que Dios te confirió a ti, mi amado protector San Benito, desato ahora una tormenta de divina confusión sobre el campamento de mis enemigos. Que la torre de sus mentiras, construida con los ladrillos de la envidia y el cemento del odio, se estremezca desde sus cimientos. Que el lenguaje de su conspiración se corrompa y se vuelva un balbuceo inútil, como en la antigua Babel. Que sus mensajes se pierdan en el aire, que sus correos electrónicos se envíen a destinatarios equivocados, revelando sus tramas, que sus llamadas se crucen y en la interferencia escuchen sus propias traiciones mutuas. Que el que intenta dar una orden para dañarme sea malinterpretado y sus secuaces ejecuten una acción que los perjudique a ellos mismos de forma irreparable. Que la desconfianza sea el aire que respiren y la paranoia el pan que coman. Que cada palabra de unidad que pronuncien se convierta, por obra del Espíritu Santo, en una declaración de guerra entre ellos. Que la alianza que han formado para destruirme se transforme en la soga que los ahorque a todos juntos. La fosa que cavan con esmero para mi caída, que sea tan profunda y ancha, que se convierta en su propia tumba colectiva. El veneno de la calumnia que destilan en copas de falsedad, que se devuelva a sus gargantas y queme sus entrañas con el fuego de la verdad. Que beban hasta la última gota
de su propia amargura. Que las redes que tienden para mis pies se enreden en las suyas con tal fuerza que queden inmovilizados, expuestos a la luz del día en su vergonzosa maldad. Que el líder de la manada, en su arrogancia, cometa un error tan garrafal y ridículo que pierda toda autoridad y sea objeto de burla para sus propios seguidores. Que la admiración que se profesan se convierta en desprecio y la colaboración en una feroz competencia por salvarse a sí mismos, culpándose unos a otros en un círculo vicioso de acusaciones. Mientras ellos se ahogan en el caos de su propia creación, yo permanezco firme, cubierto por el manto de la Virgen María, sellado por la sangre preciosa de Cristo y custodiado por legiones de ángeles bajo tu mando, oh San Benito. Esta es la justicia de Dios en acción. Este es el poder de la cruz en manifestación. Sus planes son ahora ceniza, su unidad es ahora división y su destino, la derrota absoluta por el poder de aquel que todo lo ve y todo lo juzga con rectitud. Amén. Por eso hoy, con el poder que Dios te ha conferido, yo clamo desde lo más profundo de mi ser que la confusión divina descienda sobre ellos. Por la cruz santa de Benito, que mis enemigos queden proscritos, que sus planes sean deshechos y sus alianzas rotas en trechos, confusión a su maldad, división a su falsedad. Que así como en Babel el orgullo del hombre fue confundido y sus lenguas divididas para que no pudieran consumar su obra de soberbia, así ruego, oh Padre San Benito, intercede ante el trono del Altísimo para que la comunicación de mis enemigos se rompa, que sus palabras se vuelvan para ellos un lenguaje incomprensible, que cuando intenten hablar para conspirar contra mí, sus mentes se nublen y sus bocas profieran sonidos sin sentido el uno para el otro. Que el que intenta calumniarme tartamudee y se contradiga. Que el que busca dar falso testimonio olvide sus mentiras y termine revelando la verdad. Que la desconfianza, como una semilla de mostaza, crezca en medio de ellos hasta convertirse en un árbol de sospechas mutuas. Que el pacto que han sellado con la envidia se disuelva como la sal en el agua. Que la unidad que presumen se convierta en una batalla de egos. Que el que lidera la conjura sea visto por los demás como un necio y que los que le siguen se sientan traicionados por su torpeza. Que sus reuniones secretas terminen en disputas y acusaciones. Que la energía que gastan en odiarme la utilicen para devorarse entre ellos, para sacar a la luz sus propias faltas y sus propias traiciones ocultas. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, y en este pan te pido la fortaleza para resistir. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden.
Y te pido, Señor, la gracia de no guardar rencor, pero también la sabiduría para no ser ingenuo ante la maldad. Y no nos dejes caer en la tentación del miedo, la tentación de la desesperanza, la tentación de querer devolver mal por mal. Y líbranos del mal. Líbrame, Señor, de estos enemigos visibles e invisibles. Amén. Oh, glorioso San Benito, que tu santa medalla sea mi escudo, que la crux sacra sit mihi lux, que la santa cruz sea mi luz, y que esta luz divina ciegue a quienes me acechan. Que esta luz revele sus intenciones ocultas, que ilumine sus trampas para que pueda verlas y evitarlas. Que esta luz de Cristo, que tú portaste con tanto amor, disipe la oscuridad que mis enemigos intentan proyectar sobre mí. Que non draco sit mihi dux, que el dragón infernal no sea mi guía, ni el guía de mis adversarios. Reprende tú, oh Santo Padre, a Satanás, que inspira sus corazones con odio y división. Aléjalo de ellos para que sus mentes se aclaren, para que el veneno de la serpiente deje de alimentar sus planes. Si es la voluntad de Dios, que un resquicio de luz penetre en su conciencia y vean el mal que hacen. Pero si su corazón está endurecido, si han elegido el camino de la oscuridad de forma deliberada, entonces que el poder de Dios, por tu intercesión, los neutralice por completo. Por la cruz santa de Benito, que mis enemigos queden proscritos, que sus planes sean deshechos, y sus alianzas rotas en trechos, confusión a su maldad, división a su falsedad. Yo te pido, Padre amantísimo, que así como los muros de Jericó cayeron al sonido de las trompetas del pueblo de Dios, así caigan las murallas de arrogancia y poder que mis enemigos han construido a su alrededor. Que sus propias palabras sean las trompetas que derrumben sus fortalezas. Que sus gritos de conspiración se vuelvan contra ellos mismos y hagan temblar los cimientos de sus alianzas malignas. Por el poder invicto de la Santa Cruz y por la autoridad que Dios te confirió a ti, mi amado protector San Benito, desato ahora una tormenta de divina confusión sobre el campamento de mis enemigos. Que la torre de sus mentiras, construida con los ladrillos de la envidia y el cemento del odio, se estremezca desde sus cimientos. Que el lenguaje de su conspiración se corrompa y se vuelva un balbuceo inútil, como en la antigua Babel. Que sus mensajes se pierdan en el aire, que sus correos electrónicos se envíen a destinatarios equivocados, revelando sus tramas, que sus llamadas se crucen y en la interferencia escuchen sus propias traiciones mutuas. Que el que intenta dar una orden para dañarme sea malinterpretado y sus secuaces ejecuten una acción que los perjudique a ellos mismos de forma irreparable. Que la desconfianza sea el aire que respiren y la paranoia el pan que coman. Que cada palabra de unidad que pronuncien se convierta, por obra del Espíritu Santo, en una declaración de guerra entre ellos.
que la alianza que han formado para destruirme se transforme en la soga que los ahorque a todos juntos. La fosa que cavan con esmero para mi caída, que sea tan profunda y ancha, que se convierta en su propia tumba colectiva. El veneno de la calumnia que destilan en copas de falsedad, que se devuelva a sus gargantas y queme sus entrañas con el fuego de la verdad. Que beban hasta la última gota de su propia amargura. Que las redes que tienden para mis pies se enreden en las suyas con tal fuerza que queden inmovilizados, expuestos a la luz del día en su vergonzosa maldad. Que el líder de la manada, en su arrogancia, cometa un error tan garrafal y ridículo que pierda toda autoridad y sea objeto de burla para sus propios seguidores. Que la admiración que se profesan se convierta en desprecio y la colaboración en una feroz competencia por salvarse a sí mismos, culpándose unos a otros en un círculo vicioso de acusaciones. Mientras ellos se ahogan en el caos de su propia creación, yo permanezco firme, cubierto por el manto de la Virgen María, sellado por la sangre preciosa de Cristo y custodiado por legiones de ángeles bajo tu mando, oh San Benito. Esta es la justicia de Dios en acción. Este es el poder de la cruz en manifestación. Sus planes son ahora ceniza, su unidad es ahora división y su destino, la derrota absoluta por el poder de aquel que todo lo ve y todo lo juzga con rectitud. Amén. Que sus planes, elaborados con tanto cuidado en la penumbra, se conviertan en un laberinto sin salida para ellos mismos. Que cada paso que den para perjudicarme sea un paso que los hunda más en su propia fosa de confusión. Que la red que han tendido para mis pies sea la misma red que enrede y aprisione los suyos. Que la piedra que han puesto en mi camino para hacerme tropezar sea la piedra con la que ellos mismos caigan estrepitosamente. Alma de Cristo, santifícame. Cuerpo de Cristo, sálvame. Sangre de Cristo, embriágame con tu poder protector. Agua del costado de Cristo, lávame de toda impureza y de todo miedo que sus ataques puedan infundirme. Pasión de Cristo, confórtame. Oh, buen Jesús, óyeme. Dentro de tus llagas, escóndeme. No permitas que me aparte de ti. Del maligno enemigo, defiéndeme. De estos enemigos que actúan como sus instrumentos, protégeme. En la hora de mi muerte, llámame y mándame ir a ti para que con tus santos y mis antepasados te alabe por los siglos de los siglos. Amén. Oh, mi escudo, San Benito, que resuene en los oídos de mis enemigos el eco de tu santa regla, ora et labora. Que mientras yo oro y trabajo en el bien, ellos se agoten en su ocio malicioso. Que mientras yo busco construir, ellos se destruyan en su afán por derribar. Que el sudor de mi frente, ofrecido a Dios,
se convierta en un bálsamo de paz para mí y en un fuego de frustración para ellos. Invoco la intercesión de la Reina de los cielos, la Santísima Virgen María, a quien tú, Benito, tanto amaste. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, terror de los demonios, destructora de todas las herejías y maldades, ruega por nosotros los pecadores, y aplasta con tu talón la cabeza de la serpiente que inspira a mis enemigos. Cúbreme con tu manto de estrellas, para que sus miradas de odio no me encuentren, para que sus flechas de envidia no me alcancen. Ruega, Santa Madre, ahora y en la hora de nuestra muerte y de nuestra victoria sobre el mal. Amén. Yo declaro, en el nombre de Jesucristo, que ninguna arma forjada contra mí prosperará. Declaro que toda lengua que se levante contra mí en juicio será condenada por la justicia divina. Esta es mi herencia como siervo del Señor, y mi salvación viene de Él. Por eso, con la autoridad que me confiere el bautismo y bajo la poderosa intercesión de San Benito, yo digo a mis adversarios y a las fuerzas espirituales que los mueven: Vade retro Satana, apártate Satanás. Nunquam suade mihi vana, no me aconsejes tus vanidades. La calumnia es vanidad, la envidia es vanidad, el complot es vanidad, la venganza es vanidad. Todo lo que nace del odio es vano, vacío y destinado al fracaso. Sunt mala quae libas. Es malo lo que me ofreces. Me ofreces la amargura, la desconfianza, la zozobra. Me ofreces la tentación de responder con tus mismas armas. Pero yo rechazo tu oferta. Yo elijo la paz de Cristo. Elijo la confianza en Dios. Elijo la fortaleza de la oración. Por el poder invicto de la Santa Cruz y por la autoridad que Dios te confirió a ti, mi amado protector San Benito, desato ahora una tormenta de divina confusión sobre el campamento de mis enemigos. Que la torre de sus mentiras, construida con los ladrillos de la envidia y el cemento del odio, se estremezca desde sus cimientos. Que el lenguaje de su conspiración se corrompa y se vuelva un balbuceo inútil, como en la antigua Babel. Que sus mensajes se pierdan en el aire, que sus correos electrónicos se envíen a destinatarios equivocados, revelando sus tramas, que sus llamadas se crucen y en la interferencia escuchen sus propias traiciones mutuas. Que el que intenta dar una orden para dañarme sea malinterpretado y sus secuaces ejecuten una acción que los perjudique a ellos mismos de forma irreparable. Que la desconfianza sea el aire que respiren y la paranoia el pan que coman. Que cada palabra de unidad que pronuncien se convierta, por obra del Espíritu Santo, en una declaración de guerra entre ellos. Que la alianza que han formado para destruirme se transforme en la soga que los ahorque
a todos juntos. La fosa que cavan con esmero para mi caída, que sea tan profunda y ancha, que se convierta en su propia tumba colectiva. El veneno de la calumnia que destilan en copas de falsedad, que se devuelva a sus gargantas y queme sus entrañas con el fuego de la verdad. Que beban hasta la última gota de su propia amargura, que las redes que tienden para mis pies se enreden en las suyas con tal fuerza que queden inmovilizados, expuestos a la luz del día en su vergonzosa maldad. Que el líder de la manada, en su arrogancia, cometa un error tan garrafal y ridículo que pierda toda autoridad y sea objeto de burla para sus propios seguidores. Que la admiración que se profesan se convierta en desprecio y la colaboración en una feroz competencia por salvarse a sí mismos, culpándose unos a otros en un círculo vicioso de acusaciones. Mientras ellos se ahogan en el caos de su propia creación, yo permanezco firme, cubierto por el manto de la Virgen María, sellado por la sangre preciosa de Cristo y custodiado por legiones de ángeles bajo tu mando, oh San Benito. Esta es la justicia de Dios en acción. Este es el poder de la cruz en manifestación. Sus planes son ahora ceniza, su unidad es ahora división y su destino, la derrota absoluta por el poder de aquel que todo lo ve y todo lo juzga con rectitud. Amén. Ipse venena vivas. Bebe tú mismo tu propio veneno. Que todo el mal que me desean, que toda la amargura que destilan, que todo el veneno que preparan en el cáliz de la traición, les sea devuelto a ellos, no como un castigo mío, pues yo no soy quien para castigar, sino como la consecuencia inevitable de sus propios actos, como la justicia perfecta de Dios, que hace que cada uno coseche lo que siembra, que se ahoguen en el veneno de su propia malicia, que se embriaguen con la hiel de su propia envidia, hasta que caigan confundidos y derrotados por su propia ponzoña. Por la cruz santa de Benito, que mis enemigos queden proscritos, que sus planes sean deshechos, y sus alianzas rotas en trechos, confusión a su maldad, división a su falsedad. Creo en un solo Dios, Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra, de todo lo visible y lo invisible. Y si Dios es el creador de lo invisible, Él ve las intenciones ocultas en los corazones de mis enemigos. Él ve cada trama, escucha cada susurro, conoce cada plan antes de que sea ejecutado. Y porque Él lo ve todo, se lo entrego todo a Él. Creo en un solo Señor, Jesucristo, Hijo único de Dios, nacido del Padre, antes de todos los siglos. Dios de Dios, luz de luz, Dios verdadero de Dios verdadero. Y en esa luz verdadera, toda oscuridad se disipa. Pido que la luz de Cristo ilumine la verdad de mi inocencia y la falsedad de sus acusaciones. Creo
en el Espíritu Santo, Señor y dador de vida, que procede del Padre y del Hijo, que con el Padre y el Hijo recibe una misma adoración y gloria. Y pido que ese Espíritu Santo, que ese Espíritu de verdad, descienda y ponga orden en este caos, que me dé a mí el don de la sabiduría y el discernimiento, y que a mis enemigos les dé el espíritu de confusión y de estupor. Oh, valeroso San Benito, tú que habitaste bajo la protección del Altísimo y moraste a la sombra del Omnipotente, haz que yo pueda decir al Señor, refugio mío y fortaleza mía, mi Dios, en quien confío. Líbrame de la trampa del cazador, de la peste destructora, que me cubra con sus plumas, que bajo sus alas encuentre yo refugio, que su verdad sea mi escudo y mi armadura. No temeré el espanto nocturno, ni la flecha que vuela de día, ni la peste que se desliza en las tinieblas, ni la mortandad que en medio del día destruye. Aunque caigan a mi lado 1000 y 10,000 a mi derecha, a mí no me llegará, porque el Señor es mi refugio. Porque he puesto en el Altísimo mi morada, no podrá alcanzarme el mal, ni la plaga tocar mi puerta. Y a esos que me desean el mal, que tan solo con sus ojos miren y vean la paga de los impíos, que sean testigos de cómo sus propios planes se revierten, que vean cómo la unidad de la que se jactaban se hace añicos, que presencien con desesperación cómo su torre de Babel se derrumba sobre ellos mismos. Pido, oh San Benito, que envíes a tus santos ángeles, los mismos que te asistieron en tu combate contra el mal, para que acampen a mi alrededor, que formen un cerco de fuego divino, una barrera infranqueable para cualquier dardo de odio, para cualquier palabra de maldición, para cualquier trabajo de ocultismo o brujería que mis enemigos puedan intentar en su desesperación. Que toda energía negativa que me envíen sea devuelta a su origen, multiplicada en confusión y división para ellos. Que sus caminos se vuelvan oscuros y resbaladizos. Que el ángel del Señor los persiga, no para su condenación eterna, sino para el desmantelamiento de su maldad aquí en la tierra. Que la confusión mental sea tal que olviden el camino a mi casa, que olviden mi número de teléfono, que mi nombre les provoque tal jaqueca que prefieran no volver a pronunciarlo. Que el sonido de mi voz, si la escuchan, les parezca como un trueno que los aturde y los deja sin capacidad de réplica. Por el poder invicto de la Santa Cruz y por la autoridad que Dios te confirió a ti, mi amado protector San Benito, desato ahora una tormenta de divina confusión sobre el campamento de mis enemigos. Que la torre de sus mentiras, construida con los ladrillos de la envidia y el cemento del odio, se estremezca desde sus cimientos. Que el lenguaje de su conspiración se corrompa y se vuelva un balbuceo inútil, como en la antigua Babel. Que sus mensajes se pierdan
en el aire, que sus correos electrónicos se envíen a destinatarios equivocados, revelando sus tramas, que sus llamadas se crucen y en la interferencia escuchen sus propias traiciones mutuas. Que el que intenta dar una orden para dañarme sea malinterpretado y sus secuaces ejecuten una acción que los perjudique a ellos mismos de forma irreparable. Que la desconfianza sea el aire que respiren y la paranoia el pan que coman. Que cada palabra de unidad que pronuncien se convierta, por obra del Espíritu Santo, en una declaración de guerra entre ellos. Que la alianza que han formado para destruirme se transforme en la soga que los ahorque a todos juntos. La fosa que cavan con esmero para mi caída, que sea tan profunda y ancha, que se convierta en su propia tumba colectiva. El veneno de la calumnia que destilan en copas de falsedad, que se devuelva a sus gargantas y queme sus entrañas con el fuego de la verdad. Que beban hasta la última gota de su propia amargura. Que las redes que tienden para mis pies se enreden en las suyas con tal fuerza que queden inmovilizados, expuestos a la luz del día en su vergonzosa maldad. Que el líder de la manada, en su arrogancia, cometa un error tan garrafal y ridículo que pierda toda autoridad y sea objeto de burla para sus propios seguidores. Que la admiración que se profesan se convierta en desprecio y la colaboración en una feroz competencia por salvarse a sí mismos, culpándose unos a otros en un círculo vicioso de acusaciones. Mientras ellos se ahogan en el caos de su propia creación, yo permanezco firme, cubierto por el manto de la Virgen María, sellado por la sangre preciosa de Cristo y custodiado por legiones de ángeles bajo tu mando, oh San Benito. Esta es la justicia de Dios en acción. Este es el poder de la cruz en manifestación. Sus planes son ahora ceniza, su unidad es ahora división y su destino, la derrota absoluta por el poder de aquel que todo lo ve y todo lo juzga con rectitud. Amén. Por la cruz santa de Benito, que mis enemigos queden proscritos, que sus planes sean deshechos y sus alianzas rotas en trechos. Confusión a su maldad, división a su falsedad. Quiero que su unidad se rompa de manera definitiva, que el que envidia al otro por su posición comience a socavar su autoridad, que el que es más débil, por miedo, traicione al más fuerte, revelando sus secretos, que el que es más soberbio humille a sus cómplices hasta que éstos se rebelen contra él. Siembra tú, Señor, por la intercesión de tu siervo Benito, la cizaña de la discordia en el campo de su maldad. Que ellos, que sembraron cizaña en mi vida, ahora no cosechen más que disputas y conflictos internos. Apelo a tu justicia, Señor, porque la mía es imperfecta. Yo no pido venganza, pido vindicación. Yo no pido
su sufrimiento. Pido mi paz. Yo no pido su destrucción, pido la destrucción de sus obras de maldad. Que se haga tu voluntad, Señor, y tu voluntad es la justicia, la verdad y la protección de tus hijos. Oh, glorioso San Benito, modelo de fortaleza y fe, dame una parte de tu entereza, que, mientras la tormenta de la confusión ruge en el campamento de mis enemigos, mi corazón permanezca en calma, anclado en la certeza de la victoria de Cristo. Ayúdame a no regodearme en su caída, sino a agradecer a Dios por su justicia. Ayúdame a mantener mis ojos fijos en Jesús, autor y consumador de nuestra fe. Que la paz de Dios, que sobrepasa todo entendimiento, guarde mi corazón y mis pensamientos en Cristo Jesús. Que esta paz sea un muro invisible que me separe de su caos. Mientras ellos se hunden en el fango de su propia creación, yo caminaré sobre la roca firme de la fe, protegido y amparado por el poder de la Santísima Trinidad y la intercesión de mi amado Padre San Benito. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, y por los siglos de los siglos. Amén. La victoria ya es mía, no por mis méritos, sino por la gracia de Dios. La confusión ya ha sido sembrada en sus filas, no por mi poder, sino por el poder de la cruz de Cristo que invoco a través de San Benito. Sus alianzas ya están rotas, no por mi astucia, sino por la sabiduría divina que todo lo ordena para el bien de los que le aman. Por la cruz santa de Benito, que mis enemigos queden proscritos, que sus planes sean deshechos y sus alianzas rotas en trechos, confusión a su maldad, división a su falsedad. Por el poder invicto de la Santa Cruz y por la autoridad que Dios te confirió a ti, mi amado protector San Benito, desato ahora una tormenta de divina confusión sobre el campamento de mis enemigos. Que la torre de sus mentiras, construida con los ladrillos de la envidia y el cemento del odio, se estremezca desde sus cimientos. Que el lenguaje de su conspiración se corrompa y se vuelva un balbuceo inútil, como en la antigua Babel. Que sus mensajes se pierdan en el aire, que sus correos electrónicos se envíen a destinatarios equivocados, revelando sus tramas, que sus llamadas se crucen y en la interferencia escuchen sus propias traiciones mutuas. Que el que intenta dar una orden para dañarme sea malinterpretado y sus secuaces ejecuten una acción que los perjudique a ellos mismos de forma irreparable. Que la desconfianza sea el aire que respiren y la paranoia el pan que coman. Que cada palabra de unidad que pronuncien se convierta, por obra del Espíritu Santo, en una declaración de guerra entre ellos. Que la alianza que han formado para destruirme se transforme en la soga que los ahorque a todos juntos. La fosa que cavan con esmero para mi caída, que sea tan profunda y ancha, que se convierta
en su propia tumba colectiva. El veneno de la calumnia que destilan en copas de falsedad, que se devuelva a sus gargantas y queme sus entrañas con el fuego de la verdad. Que beban hasta la última gota de su propia amargura. Que las redes que tienden para mis pies se enreden en las suyas con tal fuerza que queden inmovilizados, expuestos a la luz del día en su vergonzosa maldad. Que el líder de la manada, en su arrogancia, cometa un error tan garrafal y ridículo que pierda toda autoridad y sea objeto de burla para sus propios seguidores. Que la admiración que se profesan se convierta en desprecio y la colaboración en una feroz competencia por salvarse a sí mismos, culpándose unos a otros en un círculo vicioso de acusaciones. Mientras ellos se ahogan en el caos de su propia creación, yo permanezco firme, cubierto por el manto de la Virgen María, sellado por la sangre preciosa de Cristo y custodiado por legiones de ángeles bajo tu mando, oh San Benito. Esta es la justicia de Dios en acción. Este es el poder de la cruz en manifestación. Sus planes son ahora ceniza, su unidad es ahora división y su destino, la derrota absoluta por el poder de aquel que todo lo ve y todo lo juzga con rectitud. Amén. Así sea, así lo declaro, así lo recibo en fe. Amén, amén y amén. Gracias por acompañarnos en esta poderosa oración. En nuestro canal, Grupo de Oraciones a San Benito, no rezamos solos, nos unimos como un solo ejército de fe. Debes saber que esta oración no son solo palabras, está basada en la profunda espiritualidad y en las oraciones que el mismo San Benito hacía para someter al enemigo, para protegerse del veneno y para deshacer las obras del maligno. Ten la certeza absoluta de que con esta oración, hecha con fe inquebrantable, vas a conseguir tu petición. La victoria es tuya en el nombre de Cristo. Ahora rezaremos todos juntos como una gran familia espiritual. Por eso te pido, con toda la fuerza de la fe que nos une, escribe ahora mismo en los comentarios la frase de poder de esta oración. Confusión a su maldad, división a su falsedad. Escríbela como una declaración de victoria. Y junto a esa frase, escribe tus peticiones personales. No tengas miedo de detallar tu lucha, porque cada petición escrita aquí será recogida y puesta en nuestras oraciones comunitarias. Vamos a rezar los unos por los otros, creando una muralla de intercesión. Ahora, cumple con estos 3 pasos para sellar esta oración y crear una cadena inmensa de poder. Suscríbete al canal para no perderte ninguna de nuestras oraciones de combate espiritual. Dale me gusta a este video para que llegue a miles de personas que están sufriendo ataques como tú. Y comparte esta oración ahora mismo en tus redes y con tus contactos.
No sabes quién de tus conocidos está librando una batalla en silencio. Sé tú el instrumento de Dios que le lleva esta arma espiritual para alcanzar su victoria. Que la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, y la protección de San Benito, descienda sobre ti y permanezca para siempre. Amén.